Duhdawtmi nu le pa, u le nau pawl, nan rak ṭum hmun in nan dam cio hai maw? Kannih khal hinah, nau le pawl boruak nitin ten update ngai ringring in, a ṭulmi thazaang peknak siseh, sumpai mipi hnen ihsin tisin, a ṭulmi tuahmi siseh kan tuah rero ruangah duh vekin mipi kan lo kawm thei lomi hi in rak theithiam hram uhla, cule tulai cu, kan ram le kan nau le pawl critical situation ih ummi kha si tikah thu le hla kan ṭongmi ah hin, kan nau le boruak direct effect theimi thil a um ding ti kan ruah ruangih kan rak fimkhur deuhmi le mipi hmai ih kan langsuak lomi te kha in rak theithiam hram uhla, ih kan rel cia zo vekin kannih cu kan ram ah remdaihnak a thlen hlan sung, kan ram ah dictatorship a cem hlan sung, kan ram cu, kan maita a si hlan sung cu, kan cawl lo ding, kan tuah dingmi cu kan tuah dingmi kha si. Kan mipi le kan ram a zalen hlan sung cu kan tuah dingmi hna hi kan cawl dah hrih lo ding ih, mah lawngte, ral timi cu himi, iang lo caan le, a nem deuh caan le a hak deuh caan kha um ih, tu lawlaw se cu hak deuh caan dinhmun cu kan si ko ih, kan dinhmun tla hi, rel bet ciamco ding khal kha um cuang lo ih, online sin le sinsin kan thei thluh cia zo ko ding ih, sinain rak beidong hlah uh law, kannih khal kan bei a dong lo, kan tuah dingmi kan tuah ko ding. Zianghman um lomi si hmanin tuini himi dinhmun tiang kan thleng ih, kan tuah dingmi kan tuah ih, Kawl ralhrang kan rak do pekte lai ah zianghman um lomi dinhmun ihsin, kan rak beimi kha si. Curuangah tu khal kha, kan ram tuini tiangah, kannih Falam mi le sa pawl kan ti ding maw, CNO, CNDF in, mi ram ah, feh in kan Laimi kan kiangkap ih Tidim ah siseh, Tonzang ah siseh, mi buainak tla kan va tuah dah lo, mi khal kan va hnaihnok dah lo ih, tuini ah Hakha Thantlang lam khalah feh in kan kiangkap ah feh in an khua ukawk dan thu ah siseh, an miphun buainak thu ah siseh, zianghman kan va hrawhrawl dah lo ih, tuini tiangah mi khua ah hin, mi ram ah hin lemmak khatte khal kan va lut dah lo ih, an khuasung thuhla khal kha kan va buaipi dah lo. Hakha Thantlang peng lam khalah khualsimmi tampi an um. Kanmah Falam hrinhnam 12 lak ih ta tla tampi an um ko nain, lawlaw se cu a hrinhnam zawng in kan fehmi kha si lo ih, a pengtlang ih um ciami te khan pumkhat ten kan feh ding ih kan zaten Chin kan si ih, sinain a ramri um ciami te ih kan kom khawm awk lo le kan buai ding ih, leh hnuah curuangah a ri um ciami te hi um phawt sehla ti ih hma kan nor romi a si timi te kha in rak theihsak hram uhla, tu khalah khan kan Chin rampi kan pumkhat theinak dingah zuam rero kha a si. Chin rampi pumkhat thei dingah cun funtom awk ṭul ih, funtom dan khal kha brand bata ih funtom kha a ngah lo ih, ri um ciami ṭhet ciamco ih, ri thar tuah ciamco ih funtom awk ti tla kha thil olsam a si lo. A um ciami ri kilkhawi timi hman kha ol lo ih, ri kan neih ciami te kha, step by step ten funtom ih vivo sehla Chin ram cu a ra suak mai dingmi kha a si ih, cumi hrangah kan zuam reromi a si. Kanmah sungah, very sensitive a simi, hrin cibil, kimi crisis le issue kan neih ciami um, cumi te khal cu tuhnak ai a kang kai bet lo dingin le a buai lo ding ten ralring zet ih kan feh thiam thla a ṭul. A lehlam zawngah human rights kan ti tikah human rights khal kha violate lo kha a ṭul ih, amah lawngte human rights violate lo kan ti zawng ruang khalah American rori khalah kan hmu thei ko. Human rights violate lo ding kan ti si ruangah law and order um lo ding kan tinak ai kha si cuang lo. Human rights kha um ko ding ih, amah lawngte rampi a siat bal lonak dingah kanmah sungah, khimi, nasa tak ih kanmah le kanmah huatawknak a thleng lonak ding hrangah, hma kan rak lak reromi te kha a si ko ih, tu khal cu kanmai pengtlang sungah, kanmai pengtlang humhim theinak ding hrangah, kan khua kan ram humhim theinak ding hrangah, mi ih duhtawk ih in ra namnuai ih in ra, siatsuah thei lonak ding hrangah kan cak a ṭul si ko. A hlan ih ka rak rel cia ringring vekin kan cak lo a si le kan unau lala tla in hmuhsawm ding, kan sungkhat lala tla in hmuhsawm ding, kan innsungsang lala tla buai ding kan timi kha si ih, Falam pengtlang sung peace, law and order a feh theinak dingah cun kan cak a ṭul, kan ṭanrual a ṭul timi te kha mipi hnenah ka run sim than bet duh a si. Tuini tiang ih in rak ṭanpinak, hmailam ih a hlan ih in rak ṭanpinak hmuahhmuah le tuini harsatnak kan ton caan, kan cak lo caan, kan mangbang, kan anhai vek ih a lang caan khalah in sipsan mai lo ih a hlanhnak ai nasa tak ih in rak ṭanpimi nu le pa u le nau pawl nan parah tampi kan lungawi. Nanmah rinsan ih kan rak feh zo vekin tuini khalah nanmah rinsan in, nu le pa pawl rinsan in, nannih khal in kan par ih rinsan awknak nan ṭhum vekin ih minung lam ih vun zoh ahcun rinsan lo ding, rinsan theih nawn lo ding dinhmun vek ih a lang caan khalah in ṭanpi sinsinmi kha kanmah karlak ih pa fa ti kan sinak, kan pa le nan sinak, kan nu le pa nan sinak a lang vivo si timi te kha mipi nu le pa hnenah sim than phah in, greeting ka run tuah duh phah a si. Lungawi. Lungawi. Messenger cun le mi comment nak cun ral hi a do ngaingai theih cuang lo i, curuangah a khai comment nak kha cu president ka si khalah, si lo khalah, thuneitu ka si khalah khan khi action lak ciamco kha ka tum cuang lo. Action lak ṭulmi cu ground hna kha si. A ṭika kei Facebook i ka nganmi cu kimi a cang le cu social media si vekin seihpi le piauh dapung kan zaihmi tete kan ṭin ve. Minung kan si ve cu, yang American president lai ka siak lo. Minung ve mai ka si. Si, social media cu social media vekin kan hmang kha si ve mai. Sinan a cang le cu kan hnaṭuanmi, kan pawlkom hnaṭuanmi update ṭulmi tete kan update awk i, sim theihmi tete kan sim awk i, cang le cu encouragement tete kan sim awk i, a cang le cu political thoughts tete kan sim awk i, a cang le cu kimi social life tete tla kan thlahnak hmun kha si. I kan sim cia ko i, khai ka page kha official CNO i official page a si lo i, keimah private i, keimah i feeling express nak hmun a si. Amah lawngte keimah personal ka ti tikah ka thei ko i, CNO i vice president pakhat ka si tikah keimah i personal feeling khal kha CNO ah cun impact tete va nei ko ding timi khal cu ka thei ko. Amah lawngte kan sim cia vekin hi CNO official page a si lo kan ti ciami kha a um i, cumi par i kan thu kan relmi hi kan mangbang zetmi tla, kei cu in dodaltu pawl i comment khi cu ka concern lem lo. A san cu khabang pawl kha keimah ka messenger ka ti ding maw, ka chat book ah tla i caan rak kuat ṭheu ko, na thi ding ti vek, kan lo that ding ti vek, a cang le cu khi in rak call i zo ha si ding ka ti ka thei lo, ka van kai i rak se ciamco i, aw, lungawi, lungawi ka ti ka thlaksan men i. Cu hrawng kha si, mah lawngte a poimi cu kanmah kan mi le kan sa lala in a cang le kha in silent termi kha um ṭheu. Kan bawng awk lo zet ka ti pei cu ti. Hrekkhat nih kha tu vek boruak critical cang lai ah hotu pawl ziangah nan silent men tiah in hlam rerotu an um vekin, nang cu hotu na si, kan lo rinsanmi na si, tu vek caan ahcun daiten um aw in ti lala. Tu vek i kan miphunpi harsat kan tuar lai caan le kan nau le ground i grinding an tuar rero lai caan ah, sumphom vek i in phom rero lai caan ah, pawlkom pakhat kha pawlkom pathum li lai in in bor rero lai caan ah, kannih hotu pawl in encouragement pe lo in maw kan um ding? Kan mipi rak pawl sawm lo in maw kan um ding? Kan mipi pawl sawmmi kha hrekkhat in khimi war na ko in ti lala. War cu ka komi si lo, um cia zomi si. Battlefield cu ground ah um zomi si. I don't create the battlefield. Battlefield is already there. Cunan cumi battlefield i ummi kan nau le pawl thazaang peknak. Kan nau le pawl thazaang peknak kan ti tikah kan nau le pawl cu online ah caan siar man lo. Sinan kan nau le pawl thazaang cu ziangmi si ti le cu ka an dunglam ihsin kan pek dingmi ṭhauhpuh sumpai, ti le rawl, ei le in le an thil hman dingmi pawl, datsi tete pawl le a ṭul a si le cerek leinak ding kha si. Cumi ding cu mipi hnen ihsin a ra ding. Cui mipi cu an umnak ihsin zianghman thei lo, um kiaukiau in zianghman a suak thei cuang lo. Cutikah mipi hnen encouragement tuah ṭulmi ka relmi si. Tahṭhimnak ah kanmah sungtlai kan buaipi retmi cu never surrender tin ka ngan. Never surrender ti ka nganmi a lehlam pawl an thinheng dingmi cu ka theithiam ko. A lehlam pawl cun thinheng ding e, surrender duh rori in, kan surrender duh rori in in do rero lai mi ah never surrender ti ka nganmi cu lehlam pawl hrangah cu an cik nekneuh ko ding. Asinan kanmah lam hrangah ziangah si never surrender cu khi kan phang. Hotu pakhat in never surrender tin ka nganmi hi ziangmi si kan phang? Tuini ah vun ruat hnik uh. Kan nau le surrender kan duh maw? Kanmah surrender kan duh maw? Kan hotu pawl in teh surrender kan duh maw? Surrender duh cun a thawk ihsin hriam kaih lo mai kha si. Tuini ah surrender kan duh lo ruangah si. Kan condition kan zoh tla si thei. Okay. Kawl ralhrang kan rak do rengreng ihsin calculation in ṭuat in ral do bang ta sehla tuini ah CNO CNDF timi hi um lo ding. Calculation ihsin ral kan domi si lo. Ral minung ziangzat an um i, kannih ziangzat an um i, annih meithal ziangzat an nei i, kannih meithal ziangzat kan nei i timi kan do le kan neh pei maw, kan neh lo pei maw ti ral kan domi si lo. Dik lonak kan domi si. Dik lonak hnuai i kan nung reronak ai cun, sal vek i kan nung reronak ai cun, thi khal kan thi ko ding i, kan do ding i, kanmah kan thi khal le kan dunglam ihsin unau dang an ra ding i, an do ding i, kan zalen ko ding ti ruahsannak thawn kan domi si. Tuini khalah kan thei ko si. Kan do ral ziangmi tluk an tum timi cu kan thei ko si. Kum ziat an rak ding zo ti tla kan thei ko si. Do ral pakhat lawng si lo ti kan thei ko si. Asinan tui kan dinhmun ah do lo theih lo dinhmun ah a ra thleng. I at least Tui rori ah kan ti pei cu maw? Tui zarh hnih khat sungah tla cun kanmah kha thusit tuar rero kan si tikah, cumi i thusit kan tuar tikah kan neh pei maw, neh lo pei maw ti i a ṭuat rero ding kha kan si nawn lo. Tuiṭum kan sung khalah leihnu ah kan neh thei si, amah lawngte a sung kan khan pang a si le, kan surrender pang a si le, kan thinlung kan sung a si le, kan cem. Kawl pawl in khimi an ṭongmi ah kha tuiṭum revolution i ṭong ka duh zetmi cu အရှုံးမပေးမချင်း ငါတို့ နိုင်တယ် ti si. Kan surrender hlan tiang cu kan neh si. Kan surrender hnu cun kan cem. Curuangah kan surrender lo ding. A sung kan pek lo ding. Kan thi khal le a sung kan pek lo ding. Salai Ṭim Aung U nan thei dah ko ding. Khimi an kai si, zianghman a cang thei lo pi. An that si, sinan a sung a khan lo, a sung a pek lo. Curuangah a neh. Ral pawl in an kai nan a neh. Tuah Aung San Suu Kyi tla ral pawl in an kai nan a sung a khan lo. Cutikah an neh thei lo. Tuini khami sung lo dingmi, a sung khan lo dingmi, never surrender ti kan sim awkmi tla kha ziangmi si. Himi hi khi ziang kan ti ding, a dik lo tu le in ra cucaw tu le in ra bei rero tu sawn, a sual sawn tu kha nun sim loin a dik sawn tu kha daiten um ding i kan tuar rero mi cu Kawl ṭong kan sang a si le cu ကျွန်ဇတ်သွင်းတယ်လို့ ခေါ်တယ်။ Kanmah le kanmah sal sung lut ding i furok rero mi kha kan si. Tuini ah sal sung i um ding duh si bang ta sehla a thok ihsin revolution hi kan tuah lo dingmi a si. Curuangah mitui in suhmi thawn direct ka phimi kha a connect maw cu ka thei lo nan, Messenger ah le siseh, social media i khimi attacking khi cu ka hrangah ziang khal ka poi lo lawlaw. I curuangah ziang action kha lak kha ka tum cuang lo. A thupimi cu kan ground sung i action hi a poimawh zet i ground i action ding hrangah cun a hnuai lam i kan nau le pawl, ground i ummi kan nau le pawl i thinlung, meithal, cerek, an ei le in, an thazaang kha a poimawh i cumi cu lenglam ihsin kan bawm theimi cu sumpai kha a si ko i, sinan social media i dik lo zet i in rak accuse in tuahmi tete kha cu kan phisin phahphah tla cu a poimawh ko ding. Cule tha le zaang tla kan pek awk phahphah cu a poimawh ko ding tiah ka ruah ruangah tui ah tla hi daiten um ko aw, daiten um ko, nang cu hotu bik na si si, in ti rero cingin tuini ah CCRC i live thlahnak ah ka ra suaknak san kha a si. I yang khale action, social media cun action lak ding um lo timi te kha lungawi. Si. Tuah hi kanmah sungah zianghman thleng danglam dingmi hi a um in ka thei lo. Hnget tak i kan dingmi sawn kha si. A chini a rung thleng tikah, condition a ra siat tikah, kan stand kan sup sal ṭheu. Kan belief kha kan ret hrih phot ke ziang kha lo le kan ti ṭheu. Kanmah sung lala tla tu boruak sia em mai tu lawlaw se cu hitin vun ti phot sehla le hnu le kan ti leh ding timi kha a ra ṭheu i Commander in Chief pakhat dinhmun in ding bang ta sehla kan stand hi ziangtik hmanah thlah lo dingin stand firm dingin ka feh dingmi si. Lawlaw se kan CNO i stand ah zianghman rem dingmi keimah in ka hmu lo. San cu himi stand hmuahhmuah khal hi rak pol, rak ruat i rak rel khawmtu lakah ka tel ve, vote rak khaitu ah ka tel ve, a reltu ah ka tel ve. Sinan vong him a ṭul, kil him a ṭul. Kan ram kan kil him vekin kan policy kan kil him a ṭul. Tuini CNO i kan policy hi minung pahnih khat i nganmi si lo. Tui kan structure hi minung pahnih khat i nganmi si lo. Kan zaten kan ruat khawm i, kan theihmi hmuahhmuah kan sawr khawm i, a ṭha bik tiah kan ruahmi, kan fehpimi si. Cu ai ṭha lawlaw se kei khal ka pol thei cuang lo. Amah lawngte cumi kil him dingah, cumi vong him dingah, cumi ṭuan suak dingah kan mitute, Salai Justin Thang i relmi kha ka tabo, ka or tuk. Kannih cu kan lawlaw se kan dinhmun lawng kan zoh si. Lawlaw se kan dinhmun zoh in khi a chini ah tuah ringring kha nga lo. Hmailam i kan feh duhmi, kan tumtahmi kha zoh in kan feh dingmi sawn si. Kan duhmi dinhmun thleng dingin kan feh dingmi sawn si. Tui dinhmun thawn mil i feh kha nga lo. Hrekkhat nih cun sim ko, tumai dinhmun thei lo i feh cu mi aa si in ti. Kan dinhmun mil lawng kan feh cun khui hman kan thleng lo ding pi. Tui kan dinhmun in, tui kan dinhmun mil lawng in feh sehla khui tawk si kan thleng ding. Kan feh duhnak ram kan ciang a ṭul i, cui kan feh duhnak ram cui tui kan dinhmun thawn mil lo khal sehla, target kan setmi le kan vision ram ah fek takin Kan ke a bai khal le ke khat lawng in kan feh ding. Kan ke hnih a bai khal le bokkhup khal in kan feh ding. Cucu si. Keimah ahcun tu lawlaw si ah CNO kan policy ah siseh, kan dinhmun ah siseh, kan stand ah siseh, zianghman thleng danglam ding ka hmu lo. Hnget zet i kan feh dingmi le boruak ral kan sung ruangah maw, ral kan neh lo ruangah maw, paisa kan neih lo ruangah maw, ralkap a cak lo ruangah maw, mipi in ṭhauhkhan lo ruang khal i dungsip lo i hmai nor ding kan rel cia vek i rorelnak i kan rel cat vekin kan rak neih ciami target ah fehpi ding kha a si in ka thei ko i, cucu first question kha si bang ta sehla. Second ah cu khai spokesperson le khimi ralbawi i thurelmi thu ahcun keimah i dinhmun ahcun zianghman comment pek ding ka nei lo. A thu te nau deuh in ka ruat ruangah, sorry, lungawi. An duhdun rak tlak ve hai ko seh, lungawi. Awle. Si, mitute khimi Pu Billy khal in a rel zo ko i, history kha saupi vun rel kha remcang lo nain history vun rel lo ding in le ka nganmi thu kha history kha si tikah history le tu i ta yang tin relate timi te kha si ding i, 1924 ah khan an run do thok. I taktak te ah cu Mirang pawl kha khami lai sin tumtahmi felfai an nei cia. Yang ha, khawvelpi ah kha Nemoian Empire timi khimi ni tla lo ram kha ngak duhnak an nei cia. Sinain tongpakai kah kha remcang ṭheu lo ruangah ral donak dingah hin reason khi a ṭul ṭheu. Cutikah kha mitu kan ti vek khimi an company khan Titṭaw lam ah kha Kawlram i ram ti i ngai theihnak hmun, Kawlram enkawlnak hnuai ummi ah kha tax pe loin thing kha va lak i, cutikah an dan vekin dan an rak yaih, dan an rak yaih tikah cumi lungawi lo khan war kha thok si mai. Cutikah hrekkhat nih cu ziangah mah hnak ai cakpi le tumpi ral, Mirang cu ngam lo ding cun ziangah dan nan yaih tiak tla kha cu a wiphantu hrangah cu wiphan theih ko. Sinain anmah khal kha anmai sovereignty ram i a rung thlengmi thil kha si tikah an rak fine i cumi lungawi lo pun deuh khan kan ti pei cu ti khawvel i an picture mi cu, hi kan company hi dan in yaih ruangah kan do a si tiah an run do i an do i an kap a ciamco i dika cu cumi nesat cu Assam le khimi Manipur kiangkap nesat ruang i thubuaimi kha si ko i ram kha hi nan ram a si lo, hi kan ram a si ti phun in hi tawk i ka thil timi nangin zianghman in run ti thei lo ti vek pungsan kha cu si ko i. Caan kan theimi cu Mirang pawl cu khui tawk an um ti kan thei ko cu, khui tawk a sin an ra ti zokhal i theih ciami a si nain minung ti cu reason a ṭul tikah reason a tuah kha si mai i an vun do, an vun do tikah khawvel pumpi hman a kut sung i ret tumtu Mirang pawl le Kawlram do awk ah cun Kawlram cun a nei lo, ral a sung vivo, sung vivo, an sit vivo i Yadabu khua an thleng tikah cun ai ti ngaihnak um nawn lo ding hi kan do vivo le kan rampi tiang kan sung ṭheh ding ruangah yang kha lo le ngeichang i kan tuah ṭul tiah kha Kawlram lam ihsin proposal kha a ra. Cutikah yang kha lo le in kap nawn hlah u law, in do nawn hlah u law, kan lo sung khan ziang kan lo tuahsak le ha in kap nawn lo ding ti kha si. Taktak te ah cu Mirang pawl i an tumtahmi ah cu Kawlram zate lak kha si cia rengreng. Sinain lehlam in kan lo kap nawn lo ding, in kap nawn hlah u, zaangfah tein an ti tikah cun cumi cing i kah kha cu rem lo tikah i a hmaisa bik ah lehnu i an luh olnak ding hrangah, lehnu thubuai dang an hawl theinak ding hrangah kha thu an tuah i Manipur, Assam pawl kha Kawlram in lungwah tibuai nawn lo thlah dingin le Kawlram i felfai zate a ukmi Rakhine le Tanintharyi kha Mirang kut sung i pek ding le mitui ti vekin timi paisa kuan ding ti vek kha an kuanter i cutikah Kawlram cun yang kha lo le, tui kan nun fangfang kha poimawh, tui kan thih thluh lo ding kha poimawh, kan cak le sal ko ding i, kan ti le khal ko ding ti ruahnak an nei si kei cu. Mitui kan rel vekin hmailam khan ruat lo i, tui le si dinhmun lawng khan ruat, tui le si dinhmun ah cun Mirang cu neih thei an si ual lo tiah kha a sung an khan i. Sinain thuanthu kha tawk ah cawl a ngah lo. Kha tawk i cawl a ngah lo. Khami ṭheh le ziang a cang a si ti le cu a voi hnihnak ah a cawngpia chet dang an feh le i, tikhan Ṭawngu, Phagu an lak le i, a voi thumnak an lak tikah cun Mirang pawl cun Kawlram pumpi cu khatite khan olte a lak kha si mai. First step kha colhnak khuin kan an pek awk i, cutin a tawptawp ah cun Yadabu sachuk kan chuk nain Yadabu sachuk in Kawlrampi a tihim thei maw ti le cu tihim thei lo. Yadabu sachuk a chuk ṭheh ve te a ram pahnih, a rampi pahnih kha thlekdar in a um. Sinain a rampi pahnih thlekdar ih a ummi kha a ram a safe maw ti le cu a safe lo. A ram zate an la thluh thotho. A ram zate la thluhtu ding pa cu khai a kebeu le a thlar pek men in duhtawk ding kha a rak si lo. Sinain anih khal in tu lawlaw se cu a kebeu le a thlarte in keuter sungah cun ka rak cawl sung ding ti a rak cawlmi men kha si. Cumi kha history kha Yatabu Sachuk ah khan a tawp lo ih, Yatabu Sachuk khan a tawp ding ih rak ruahnak neitu Kawl siangpahrang hruaitu pawl in kha kan thlarte rak ei sung aw, kha ka cawnte rak ei sung aw ti ih a ra nawn lo ding ih an ngaihmi Yatabu Sachuk khan Kawl zoh uhla kan cawn le kan thlar kan pekmi hman hi anmah in ra ting si lo ih kan pekmi cu thinna zet cu. Sinain anmah ih ruahnak ah cun himi a cawnte kan pek le ka thlarte kan pek le in do nawn lo ding ih, in tibuai nawn lo ding ih, zalen ten kan um thei ding ih, himdam ten kan um thei ding ih, remdaihnak um ding ih ti an rak ruahmi kha Yatabu Sachuk in a rundam thei lo. Time being, mitu kan ti bik, လက်ရှိ condition, လက်ရှိ အခြေအနေ ahcun, လတ်တလော ဖြေရှင်းnak hrangah cun a dik nain Kawlram pumpi hlohthlah, hlohphah thluhnak ding hrang ih very strong firm step hmun kan pek vek ah cang timi te kha, thuanthu te kha vun sim ta sehla. Ih tu kha kannih khal hi tu kan boruak ah hi khimi advocacy group tla in kanmah lakah kha ငြိမ်းချမ်းရေး tuah ding in tampi in rel, cule CPRI khal in kha peace, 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 peace tiah tu ih khawvel ih a tam bik cu peace tuah uh in ti kha si. Okay, peace kan tuah ding. Ziang condition thawn si kan ti. Kan kap hlan dinhmun thawn kan feh sal ding. Ṭio kha, Ṭio an lak ruangah ti si. Ṭio an lak ruangah ti cu Ṭio cu CNA ta maw? Ṭio cu kan unau Hakha Thantlang pawl ih ta maw? Rihkhawdar lak theinak ding hrangah kan unau pawl in paisa an thawh ciamcomi khi Rihkhawdar khua khi Zawi pengtlang ah si um, Zawi ta si si. Cumi ding hrangah nasa takin in bei ih Rih nan lut ruangah ti kha si. Rih kan luh hlanah voi tampi hnih hnai hmuh kan tuah. Zaangfah tein in lutter ve uh, kan ram a si kan ti. A bik takah cun cumi ahcun HPO pawl kha cover an hmang tikah HPO pawl kha kan deal. In luhter ve uh, kan lut ve ding, kan feh ve ding, nannih khal nan um ve ding, kannih khal kan um ve ding. Tu lawlaw si ah ramri ṭhen a ngah hrih lo, ri kan ṭhen lo pei uh. Nannih khal nan um ding ih kannih khal kan um ve ding, nannih khal nan lut ding, nan suak ding, kannih khal kan lut ding, kan suak ding. Kanmah parah restriction in tuahsak hlah uh, nannih khal ziang restriction hman kan tuah lo ding, kan tibuai lo ding, kan ti ih a ngah lo thlurthlo ih ralkap cahnak thawn in kham ih in dang ih cuih kan ralkap khal feh thei lo, kan mipi khal feh thei lo, kan mipi CNO support tu si le cu ပညာရေး khal tuah ngah lo, ကျန်းမာရေး khal tuah ngah lo, administration khal tuah ngah lo ih himi ram ih suahsan ṭul dinhmun a thleng tikah lo thei lo ih kannih khal ram humnak ah ram a kek thluh lonak dingah, ram a kek lawng si lo, himi piatana kan sin thei lo a si le kan Falam peng sungah hrinhnam hmun 12 tiang a kek darh ding ih cuih a kek darhter khalah lungawi ten kan kek darh lo ding. Ramri cu aw ah, khua pakhat cu awk ah hnam le hnam kan that thluh ding, cumi buainak phisinnak dingah lo thei loin ralkap thazaang hmang ih kan fehmi kha a si. Cumi ah Rihkhawdar kan luh zik tiangah Rihkhawdar ah anmah an um ih တပ်မဟာ 4 an um tikah kan hnih, kan biakawknak phone khal kha record kan nei lai. Tu lawlaw se kha ka rak ready lo ruangah a si. A ṭul a si le cu cumi tla kan pholang lai, kan pholang lai ding. Kan phone ih zaangfah tein CNA rak tel hlah. CNA thawn kan buai duh lo. Himi cu kanmah ih pengtlang sung buainak a si. Himi khua hi kan khua a si. Luh in siang lo tikah kan luh lo a ngah lo. Kan lut ding le in kap ding ruangah kannih khal kap phai kan luh ṭulnak san a si. Curuangah nannih thawn kap aw kan duh lo. Zaangfah tein a leng in rak suahsan uh kan ti. Suak thei lo, okay. Nan suak thei lo khal a si le, hmun khat te ah rak um uhla, nan umnak in sim uhla, nannih kan lo kap lo ding, tiah kan hnih an duh cuang lo. Ti ngeinak um lo tikah cu kap awk a si. Cuih kan kap awk ih, kan kap awk ih Pathian zaangfahnak in khuasung kan luh thei tik khalah kan suak ding in ti. Okay, suak aw kan ti. A thok cu meithal tan uhla suak uh, a san cu meithal thawn nan suah le kanmai hrangah safe a um lo ruangah meithal tel lo ten suak uhla nan meithal hmuahhmuah kan lo pek sal ṭheh ding tiah kan sim. Sinan cumi ah cu 100% trust um thei lo ruangah tla si ding ih meithal tan in cun an suak lo ih meithal thawn an suak. An suahnak hmun tla kan thei, khuitawk zin in an feh ti tla kan thei ih kan nau le pawl kha rak kap hlah uh, suak ko seh. A dik ah cu thah awk ding le ral do ding kha kan duhmi si lo ih kan pengtlang sung ih kan lut suak thei ding, kan um thei dingmi kha a si kan ti. Rih kan hei ngah, Rih kan ngah hnuah advocacy pawl in in hnih ziangtin ha kha nan claim ciami vekin pengtlang sungah zalen tak ih lut thei kan duh nan ti, HBO tla um seh, kanmah tla um seh nan timi kha nan stand kila nan stand lai maw in ti. Tui hnu ih cuti vek ding cu aw ti kan vun rel sal, kan vun rel sal ih kan stand khal kha kan vun ti sal tikah ral nehtu dinhmun le a khai Rihkhawdar khuapi kha mah lawng ih um ciami dinhmun si ko nain kan va hngihmi ahcun, okay, si ko seh, HBO khal um ko seh, Hualngoram CDF tla um ko seh, rak lut hai seh, kan um tlang ding ti ih kan rel rero lai ah in rak i kan camp pi in rak laksakmi kha si. Kanmah ah cu war pi hrangah kan rak ready lomi kha si. Sinain an ra vivo tikah tu kha kan camp pi an lak, Falam in kulh ṭheh, tu ah cu a sung an lut maw lut lo cu ka thei lo. Falam sung ih ummi hmuahhmuah kha pek ṭheh dingin Falam kha lawlaw seh cu, Falam khua kiangkap hmuahhmuah anmah an um ṭheh ih Rih khal kha hitawk lam ih PR tam tukmi le kap awk a si le cu, India hram ah cerek pakhat a thleng a si le cu, kan lo hmuhhmuh, kan lo kap ding ti vekin le kan mipi harsa tuk kha a ummi kha kan hmuh tikah battlefield pi ih khuapi pakhat a siat bet ding kha kan ruah tikah, okay, yang kha lo le tiah Rih kan suahsan. Tu lawlaw seh Rih anmah an um. Cumi dinhmun ah kha ceasefire tuah thlang uh law tiah in hngihtu pawl in in hngih tikah, okay, kannih cu lawlaw seh ah kan cease zo, kan fire kha kan hold ṭheh zo vek dinhmun kha kan si nain kan ceasefire kan tuah theinak ding ahcun himi, himi, himi tuah seh timi kha demand tampi in nei. Cui in demand mi pawl cu tu ah cu khimi media ih expose sungah lo nain ideology kan theih dingmi ahcun, idea kan theih dingmi ahcun, yaribu sa chuk vek a si. Kan thla kan pek ṭul, kan kawngpi kan pek ṭul. Ti kheu khi ten cang khal cang thei lo ding ih kanmah ah sungah kha restriction tampi kan ram sung lala ah kan ram kha kan mai ta lo vek dinhmun ih kan accept thei lawngah kha tu kha ceasefire nei thei ding vek dinhmun si. Minung tampi nih ceasefire in dil. Okay, kan ti. Kan ralkap hrekkhat khal ih himi hi mah le mah kap awk rero cu a remcang ual lo, ceasefire theih lo maw an ti. Okay, ceasefire ding. Sinain kan ceasefire ding a si le kan thla kan tan ṭul so khaw, kan ke kan bul ṭul so khaw. Lo le kanmah hi cang thei loin kan ram lala tla hi kan ram ti thei loin kan um ṭul ho khaw timi kha kan ralkap hnenih ka sim duhmi si. Yaribu sa chuk kan chuk pen. Yaribu sa chuk kan chuk a si le tu ih tumtahnak neitu pawl hi Ṭiau lawng ih lungawi dingmi an si lo. Falam khal kha, Falam kan kah hlanah khan anmah in ra kap tum, kan kham, nan thei ko. Nan kap a ngah lo, nan kap ahcun kanmah le kanmah kan kap aw ding ti dinhmun rori kan kham ruangah an kap lomi fangfang si. Ziang ruangah so tile Falam an kah hlanah Rihkhawdar an kap ih Rihkhawdar an kap ṭheh hnu ahcun an ta vek rori in hitin an hawl thlang si. Tu khal kha Rih hi kan ta a si. Tui agreement dingah hin, tui agreement dingah hin himi te vun telh sehla. Tui agreement kan tuah ding, ceasefire kan tuah ding a si le cu kan pom tengteng dingmi cu Rihkhawdar ih ukchuk hi hmuahhmuah hi CNF in kan kai ding, cumi cu in ti buai lo ding timi kha si. Hi Rihkhawdar an rak lak lai ah, history zoh sal uh, kan page pawl zoh sal uh. Yang Falam cu Falam ta si, kannih thawn seng lo pi. Ral a sek, sek kong si si kan do, saka sa si kan do, ti an rak do mi si. Tu ahcun kan thisen thawn kan lei mi an ti zo. Kan tu hi ka page ah khin khimi flag ka tar. Himi flag hi tui ṭum tar mi flag si lo. 2022 ah Kawl ralhrang pawl miuh sungih kan va kap pi kan rak tar mi si. Sinain kannih hitawk khalah kan thisen a luang, kan unau thum thisen a luang ih ni thum sung lawng kan control thei ih Sakha sa in in long leh sal mi si. Ih hitawk Rihkhawdar kan zalen theinak dingah kannih khal kan thisen a luang ve. Cuti thisen ih lei ti ruangih mai thuthu lak kha a ngah lo. Ram neitu a um cia, thisen petu tui ta si lo. Thisen cu ral do ahcun a tlak pei cu. Cumi ah kha, hihi kan thisen thawn leimi si, kan mai ta si timi kha tu kha bold takin an claim zo. Curuangah khan Falam khal kha, ai, kap hlah uh, kan lo zum cuang lo. Kan ta si lo ding, nan ta si ding, nan ti nain himi nan lak laklawh a si le, nan kap laklawh a si le, demand kha one after another kha a ra vivo ding. Cule kan theih dingmi cu CNA, CNF timi cu Chin ram pumpi ka ta ti ih claim tu a si. Sinain lawlaw seh a ralkap thazaang cahnak in Chin ram pumpi a lak thei hrih lo ruangah a policy a fehpi thei lo ih a hawl sungmi men a si timi kha kan theih a ṭul. Cutikah tu ah lak theinak nak in laksak zo ih khuatin khalah tu hi ral a um lonak hmun khalah a ralkap a withdraw cuang lo. Khuakhat hnu khuakhat a feh vivo ih khuatin ah lut vivo in khuatin ih Lai meithal pawl khal kha tu hi a ting rero zo. Cumi ah tu ih agreement, ceasefire agreement kha kan thu a si le, Lawlaw se ahcun kan cawl men thei, nain kan cawlmi i kan pek dingmi kha kan kawng le kan thlapi pawl le tui a neitu sinak pawl hloh ṭheh dinhmun i next, next, next step ah Falam timi cu thuanthu lawngah a um ding i Google Map i a um nawn lo dingmi dinhmun kan thleng dingmi kha kan fehpi ding maw, kan nau le pawl? Timi kha the first question si. Second option ummi cu Normandy kha kan thei ko. Normandy timi cu ziangmi si ti le cu ralpi a ra suak tikah, 1939 ah ralpi a ra suah tikah, ralpi voihnihnak a suah tikah, within short time, Germany kha cak zetin a feh tikah, pintit in a neh lo, French in a neh lo tikah, ralpi a cang hnu kum khat, 1940 ah French pi cu an sung ṭheh, sung ṭheh. Sinain sung an khanmi si lo, an sung si mai. Sung, French cozah khal in French ram kha a suahsan i, a suahsan i, ni rei lo te ah, ni thum sungah kha German pawl an lut cih. Kum 4 sung German pawl in khatawk ah an um. Nain ziang agreement hman an tuah lo, an pek lo, an kawng khal an pek lo, an thla khal an pek lo. Ral pawl in an lon thei zatzat an lon sak i, pintit pumpi an lon sak. Sinain kum 4 a rei tikah, cui kum 4 a rei dingmi kha kum 4 sung rei si loin, khai dosalnak ding operation kha cu kum 2 sung preparation an tuah i, historical fact cu si lo nain kan theihsalmi ah cu minung 700 le ti hman hi, himi Normandy Kanchi taihpuai fehnak ding hrangah minung 700 le ti hi an thi. Ral do ah si lo maw? An training nasa tak i an laknak ah kha training period ah minung 700 le ti a thi ti si. Sinain keimah cu historical facts cu ka nei cuang lo, kha kha cu rumors kan theihmi a si. Cutlukin nasa zetin timtuahnak an lak sal i kum 4 sung caan an lak i ram pawl an komkhawm i kha vun ruat hnik uh, cumi lai khalah France kha British in a bawm thei lo, American khal in a bawm thei lo, a dang rualpi pawl khal in an bawm thei lo i a ram cu sung ṭheh. A san cu ral timi hi khawvel ralpi hman kha vik, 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 vek ti kha tuah kha a ngah lo. Sinain an alliance pawl kha thazaang an la sal i alliance pawl thawn amah rori khal ṭangin an zuam sal i preparation an nei sal i an tha an thlah lo i ral a cem zo pam tin an um lo i kan khua kan lak sal ding, kan ram kan lak sal ding timi ruahsannak thawn preparation ṭha tak an tuah tikah khawvel i a poimawh zetmi D-Day timi terminology thar in suahsak theinak taihpuai tiang kha a ra suakmi si. Cumi ah mitute, Pu Bil in a rel zo i minung paziat an tel i ziangtin an do timi cu kan thei zo. Cumi an do sal tikah France cu an ngah sal, pintit an ngah sal, an ram an ngah sal, an ram a zalen leh sal. Sinain kum 4 a rei so kho. Cu vekin kan mipi pawl khal Normandy Kanchi taihpuai vekin kan ram tu ah sung khal sehla kan mai palung in kan mai siannak in lepmah khat hman kan pek lo ding nain ral kan neh lo hnu cu ziang ti ṭha te. Tuah, ziang kan ti ding, a ningzahthlak cu sinain reality ah cu kum 30 sung ral rak pinsin rotu mi le kannih kum 4 fate in tui le si dinhmun ah cu bakah tu lawlaw se cu annih CC group tiin rualpi dangdang thawn ṭangkhawm i in cit lai ah thil dang rualpi dangdang KKG le a dangdang pawl kha an tel phar ro si ti kha cu, kan hmu ko nain kanmah in kaptu cia an si lo hmanah kiangkap rak control saktu, nemi rak control saktu le kan palik in kai saktu le kan sakhan drone thawn in zohtu vekah pawl dang an tel ti kan thei ko nain ṭhalai dawh cumi tel lo hmanin at least HPO le CNF pawl kon tum bik le a fate bik pahnih, at least maw, cumi in nasa tak i mipi nih ṭhiṭui mu um tikah kannih CNO CNDF lawlaw latlat mizan zan hmasa i Falam khua rak la i minung a zatel ṭhihkhaih daya ngah i a sawmtel minung 40 50 lai ciah sung ye baw rak nei laklawh sitpan rero mi nih lawlaw sia ral ah kan ṭhumi ah nauh kan suh timi cu it's natural si. Asinain cumi ruangah kha tui lawlaw se dinhmun ruangah a sung kan khan pang a si le kan zerapu sa chuk kan chuk lai i Kawlrampi dinhmun kha zoh sal uhla a cem vingvo ding. Asinain kan nauh soh lo i kan sung khan lo i tu lawlaw se kan sung khan lo cing i kan khua in laksak khal a si le kan ram in laksak khal a si le dung kan sip lo ding i kan cang ding i kan um theinak nakin kan mai khua kan ram ah kan um thei lo i kan khua kan ram muahmuah in laksak thluh khal a si le mi khua mi ram khal ah training kan la sal ding i kan cang sal ding i kan khua kan la sal pei maw kan ralkap pawl beidong lo ding kha poimawh. Kan sakhan in ursak ruangah, kan khuapi in laksak ruangah, kan khuate pawl in uksak ṭheh ruangah kan bei a dong ih zianghman kan cang lo sehla cu kan cem ding a si nain Normandy ṭaihpuai vek ih Normandy kan chi ṭaihpuai vek thinlung kan nei ih kum 4 a rei khal le, kum 2 a rei khal le, cumi sung hmuahhmuah timtuahnak kan nei ding, kan do sal pei maw? Khuimi si kan ralkap, khuimi lamzin si nan hril ding timi kha nau le pawl kan sut awknak si. Tuah surrender a theih ko. Kan surrender cun kap awk ding um nawn lo. Falam pengpi pek ṭheh le cu kap awk ding um nawn lo si mai. Sinain kan pe kem? Tuah Falam pengpi kan ta si lo maw? Kan pek pem? Tui in demand mi hi very high. A san cu an demand a high nak san cu a thok tein anmah a policy an nei cia. Anmah ih an policy vek tein an fehmi si. Mirang pawl in nitla lo ram an din tum vekin hinah kan unau pawl in ziangmi si an timtuahmi. Mirang pawl in nitla lo ram timi target kha an mission kha nikhat te ah an ṭheh ve mai lo. One by one, one step at a time an feh rero mi si. Cucu kannih khal hinah kan unau pawl ih an timtuahmi Chin rampi cu CNA ram a si, CNF ram a si timi kha one step at a time a rami te kha kan pek ding maw? A tawp tiang kan do ding ih kan ram in laksak khal a si le kan pe lo. Khakha cu suamhmang pawl in suamsakmi si. Tiin nasa takin kan zuam pei maw timi kha kan ralkap kha a dik ah focus in ka sim duhmi si. Kan mipi pawl lala khal kan thei ṭul. Falam tlak zo si, ziang so cang nawn. CNF lo cak si lo tiin kan tha kan suah men kem? Ral do lo em e, cak lo em e, ka ṭhauhkhan paih nawn lo si kan ti ke maw? CNDF cu Falam kan lak lai lawngah maw kan ṭhauhkhan ding? Falam kan lak thei lawngah maw kan support ding? Kan ralkap pawl an si. An cak khalah, cak lo khalah, kan pengtlang, kan unau, kan miphun, kan hrinhnam pawl buai lo ding in kilkhawisaktu ralkap hi kan cak lo bik lai caan khalah, ral sung vek ih kan lang lai caan khalah sungkhan lo tein kan ṭang vivo pei uh timi thazaang peknak ih ka nganmi si. Cumi ah zoisiatnak hman ka rel lo, kanmah par ih a thleng rero mi, cumi ka nganmi khalah taktak te cu Yadabu Sachuk ral sung dinhmun si. Normandy ṭaihpuai dit kan va kah, a va kaptu ding pawl kha ram laksak cia zomi pawl dinhmun si. No, khimi proud um lo, ka ti pei cu ti, hngal hngawng ding a um lo, hngalmi a si lo, proud mi a si lo. Khi mi va soisel mi si lo, kanmah sung encouragement tuahmi si timi te kha, cumi ih rak thinheng ciamco le, hrekkhat in cuvek ngan hlah, cuvek ṭihnung um e, ral hotu cun cuvek cu ngan hlah, ral buainak thu ngan hlah ti cu, kan buai rero si, kan thi rero si, kan nau pawl an thi so khaw. In kaihsakmi hman in thahsak a si timi news kan hnenah thleng rero so khaw. Cumi lai ah, ai, daiten kan um pei, ai, kan thla kan cam pei ti men lawng cu, ziangtin kan um thei ding. Cumi ih ka rak nganmi si timi te kha run sim fiang pha ka duh, lungawi. Question a tam tuk le cu ka thok ta malte hnok deuh ih. Hmaisa bik kha, kan CNA kut tuar in minung pariat so kan thih hlo zo, pahnihnak ah CB action ziangmi si, pathumnak ah var ih rit thei si timi kha. Ale, ale. Si, kan ziangzat kut tuar in kan um zo timi kha cu tu lawlaw si ah cu vun sim kha rem lo ruangah, a number kha cu sim a rem lo ruangah, military thu tla si ruangah kha cu hi vek fundraising ah si lo in spokesperson in maw official in an run than leh ko ding ih, um cu kan um timi kha cu thei ko sehla, cule kut kan tuarmi hi ralram ih kap awk lai ih tuarmi sisehla kannih khal kan tuar a rem ko ding, kan tuar ko nain, sinain kaih ngah hnu zo ih, mi thahsak hin hmang tuk ih, kannih tla kan kaih ngahmi tete an um ko tu khalah, sinain annih rel lo, Kawl ralhrang kan in urkangsak ṭheutu, kan thatsak ṭheutu pawl hman kha kan kut an thleng hnuah hin kan that dah lo ih, sinain tu cu, daya ngahmi tete pawl kan zoh tikah nam thawn dawhmi te kha si cu, ral doh lai ah nam thawn thah awk te kha um thei lo, jet li tiak lawlaw si lo ah cu, an thi ding khal a si le daya zoh tikah himi hi, hrem ruang ih thihmi si maw, kap awknak ih thihmi si a ti kha theih thei. Cumi ah, a thimi ruak tete an thleng sal kan zoh tikah kap awknak ih thihmi si lo ih kut kaih awk hnu ih a thimi tete kan hmuh tikah kan thin hi an na zual timi te kha sisehla. A ziangvek ruangah thi khal seh cu kan nau le an thihmi cu kan thin na ko nain, kut sung ih thleng zomi khatin tuihsakmi te kha cu um timi si kha sisehla. Cule, mitui kan ral dinhmun ah tla khan mitui kan sim zo vekin, khimi position kha cu mitui question ih a ra dingmi position pawl kha cu kan sim awk zo ruangah sim bet ṭul lo ah ngai ko sehla. CB thu thawn kan rel a si le, CB kha alliance kan neihmi kha khimi vun ruat sehla. Tuiṭum hi CB in CNA kan kap ding ti lungrual tein kan rel i preparation kan tuah i se i kan cangvaimi si lo timi kha number one ah in theihsak hram uh, number one ah. Ral do awk timi hi khimi khat hnih thum ti do awk lawk mai hi thil olsam kha si lo. Khawvel ralpi pakhatnak a cang ding hman kha caan reipi epawknak caan an lai, an lai, an lai, kan ready maw ti ai kap awk kha si ṭheu i. Tu kha CB nih CNA hi kan tuar thei nawn lo, kan kap thlang ding ti kapmi kha si lo i. Tui kan cangmi thil hmanah khan a thok ah khan an thei ko i. CNA in Falam peng sung thubuainak ah kannih kan tel lo ding ti hrawnghrang khan kha cu sisi ne hlan ṭha re kan ti pei cu. Falam peng sung buainak ah kannih kan tel lo ding ti kha. Asinain khat hnih thum ti rup ti rak lutmi kha si tikah CB hrang khalah khan tui ding hrangah hin anmah le an dinhmun ah CB dinnak san hi CNA kap ding kha si lo i, Sakasa pawl kap ding kha si tikah an si i pin dan ah khal khal an ral an hoinak lam khal kha CNA ra tak leng tin kan tuah ding, CNA kan do tak leng tin kan tuah ding ti pin sinmi kha si lo. Kanmah kan khem lala khal CNA i headquarter thawn hin peng li ai bak i hla lo mi khem a si. CNA ra pang se yang tin kan do ding tiin kanmah khal kha timtuahnak le yang lo kha kan rak nei lo. A san cu anmah thawn do awk ding mi kha si lo. Sinain tu kha rin lo pi in Falam peng sung buainak ah kannih kan hrawh lo ding timi khan vik vak ti i an run cang tikah cu kannih kha le cu tu kha rin lo pi ah thil a ra cang kan ti mai ke. Cuti cule sitmi pin kha Falam khuasung i a cang lonak dingah le Leilet khuasung i a cang lonak dingah le Rih i a cang lonak dingah kanmah khal cun kan withdraw rero ko. Nain tu kha thungai thlak in Pharaoh siangpahrang in khimi Moses le pawl a dawi vek rori in kha an fehnak nak kha dawi vivo pungsan kha kan ciah thlang tu kha kan khansit kan ti kei cu ti, kan khansit pi kan ti kei cu Rih kan suahsan i kan khempi le kan khua umnak Leilet kan suahsan i Falam khuasung in ra do tikah kan suahsan i ṭhikhaih hmu mal bikin kan soh nan kan sohnak tiang kha Pharaoh in Moses dawi bangin dawi hnohno rero cu si ko i tipisen yang tikah kan pal ding ti cu kan thei ve hrih cuang lo i tipisen te um ke maw cu kan thei lo i tu lawlaw si ah cu cucu kan dinhmun cu si ko i cumi ah kan alliance pawl kha mitui ka rel zo vekin Normandy kan chi taih poi ka rel zo vekin kan alliance pawl hrangah kha hitawk i khat hnih thum ti ra mainak ding kha thil olsam a si lo. Fur a si tawn, lan pan set tuah i a harmi thawn tuah zo len siar lo cu khi lamah kha kan unau dang pawl kan ti kei cu map khi vun zoh sehla Hakha Thlantlang khi a lai ah um i a dang kan unau dang pawl khi ṭawngpai ah an um. Cu kannih kha hinah Myaukpaing lamah kan um tikah Kawl ṭong kan sang sile cu ṭawngmin ku Myaukmin ma ke nai ti vek, Myaukmin ku ṭawngmin ma ke nai tiak dinhmun kha si ko. Anmah khal himi hi nan tawp lo si le kanmah khal hitawk kiangkap um kan ti ding tiin nan tuah i tu khal kha anmai kiangkap naivai ummi kha sa'i pinsin hmu thawn an tuah rero i an nor rero cu si ko. Matupi lam tla nan rak thei ko ding. A hlan i hi cu CC ram siseh, hi cu CNA, CC kan ti tikah dika cu CNA kha si ko i, CNA rinsan i um pawl kha si ko i, cumi siseh kan timi pawl khal kha tu kha an run nor vivo thlang i, sinain an rak kian vivo. Ka ti kei cu ol zong cun a rak do hrih hlah tiin a rak sim maw cu thei hlah. An rak kian vivo, an rak kian vivo tikah tu tiang kha ṭhiṭhi hmuh um lo vek ah kan cang. A san cu kan rualpi pawl in anmai umnak ciar ah tu hi an run nor vivo i, khi lam in fim cuh takin an rak kian vivo tikah kapawknak um lo vek ah khan a cang. Sinain news kha ṭha ten zoh sal uh kan mipi pawl, in dinpitu pawl. Ka rin a um so kho. Mah lawngte an rak kian tikah cu nang do awk timi cu a kiantu in kian rero sungah cun kapawknak kha um thei lo i cun rak kian rero cu si ko i an kian thei lo dinhmun a thleng leh tik le cu meithal cu a puak leh ko ding i kan CB pawl khal in anmah an tuah ding zat cun tuah rero ko. Zolen hrang khalah thu tampi ruah ding um nan thei ko ding. Saupi reh kha rel kha tu ah a rem hrih lo. I sa'i a si. Sa'i si ruangah sa'i hmuahhmuah hi Zoom online rel mai ci si lo i cumi khan theisiam sak hram uhla. CB hi kan dungah napin a ding lai ko. Ka rel zo vekin Normandy kha mitthlam mai uh. Normandy kha mitthlam mai uh. Normandy kha kum li tiang si caan an lak. Pintitin alliance pawl a vuivai lo so kho. Kan unau pawl, kan alliance pawl kan vuivai lo pei uh. A caan a kim tikah ra le ding. Kan unau pawl khal anmah le shortage an nei, anmah le shortage an nei cio hai. I sinain in tlansan lo ding, in phatsan lo ding. Kannih khal kan unau pawl, kan alliance pawl kan phatsan lo ding. Ral timi cu a caan a kim hlanah vik vak ti duhduh cang thei kha si lo ruangah si timi te kha zangfahten in support tu pawl in kan vuivai ngah pang ding. Israel vekin maw Pathian hman hi vuivai thinheng olte, Pathian tluk i thinsau hman khi An vuivai nasa tuk i, a ngah lo i. A Mosia lala hman Pathian hna ai hman i thinsau i kan ngaimi hman kha Israel pawl in an vuivai tam tuk ah Mosia hman a thinheng phah rori. Curuangah kan ṭuanpi pawl kha kan vuivai lo pei uh, kan hngak pei uh, a caan a kim le ding. Ral ti, ral thu timi cu kan ruah dan vek i, a vik vak ti kha tuah ngah lo i, nunnak thawn direct a sangmi thil a si tikah, i kan dinhmun a sia pang khal a si le, a sia bik dinhmun thleng khal a si le, a ṭhat salnak dinhmun a thleng tikah, anmah bak lo kut kaih ding kan nei cuang lo, kan alliance pawl thawn kha, a tan cawng pha ti re ti vekin kha kan supporter pawl i ṭongfang ruangah kan unau pawl i khimi kha pengpang lo ding te kha kanmah khal kan ṭongfang kha fimkhur sehla tio. Kan awm thawh tuk ruangah ti cu kan thei ko. Kanmah le kanmah kan soisel awk cu a poi lo. Kannih cu a yi thu ni vi kan ti pei cu a si nain kan unau pawl, kan alliance pawl kha kan beisei tuknak i kan vuivai ngah pang a si le, a rem lo ding ruangah ti te kha kan sim awk theimi si sehla. Cule, himi CDF Hakha pawl i Muyasi an rak kaihmi thu thawn pehpar awkin CDF Hakha pawl an ti ṭha zet ah kei cun ka ruat i thil ṭha a si i rit theih si hi kannih khal kan do zetmi a si. I amah lawngte tulai boruak i har em em cu ka pathawi theihmi hi a hnok ṭheh i phun 10 ka kai lai ah phun pathawi hi hmat 40 le hmat 2 lawng ka rak ngah rengreng i ka ong fangfang kha si. Curuangah ka si ding i himi Taingen feh dingah kha leilet kha a nor in in nor ciamco i, ziang tin saw Taingen feh dingah hin khi Hakha Thantlang lamzinpi vur ti feh theimi hi la ramri a kawi feh ciamco si pei aw tiah kha, pathawi ka thei thei lo i tu khal kha, ziang ruangah si pei. Hi Muyasi wa cu khuitawk ah an zuar ding. Kan theihmi cu India lam Mizoram hi an tol ṭheunak hmun si. India Mizoram an tolnak dingah kanmah CNO, CNDF in rak ṭuanpi si bang ta sehla. Ziangah var tiangtiang feh ṭul. Khi var cu khi lamah si cu maw? Khimi Kali si hmanin ziang lo ra ding si bang ta sehla, feh ding si bang ta sehla, var an rak phiat ding i khinah Falam an lut ding i Rihzin in an feh dingmi kha si. Ziangah Hakha peng lam ihsin a rami pawl in var tengteng an rel ciamco timi cu ka thei lo i var ah khimi Kungtuai i lancawngpi a rak phauh cia i phauh te leitu an rak um si pei maw ka thei lo i mah lawngte cuvek an um lo i, Muyasi wa lancawng ka vun ṭuat a si le cu Ṭiau a si. Muyasi wa lancawngpi kha cu Ṭiau a si. Cutikah Ṭiau i feh dingmi kha ziangah var an ti lala timi kha, ziangah var lancawng an hril lala timi kha kei tla ka theithiam lo zet i ka bang a bang zet. Mah lawngte, accuse dingin zohman kha evidence zianghman ka nei lo. Himi cu zawi ta si timi evidence kha ka nei lo i amah lawngte CNO, CNDF cun, cuvek, zianghman kan tuah lo si timi kha kan fiang a ṭul i, kan theih a ṭul i, kanmai ta sisehla khavekin kan tuah lo ding timi le a cu a rengreng ah kanmai hnen i thleng dingmi cu kanmai hmin kan sal ro lo ding i, sinain khami laitak ah cu thil pakhat ummi te ka lo sim ding i, Falam an lut zik ah khan Falam kan kham rero lai ah kha Hakha peng lam ihsin an ra i, ol zong cun Hakha lamzinpi lam ihsin in ra nor i, Sichauhmeng lam ihsin in ra nor i, Var lam ihsin in ra nor. In ra nor tikah Sichauhmeng lam pawl kha cu in nor zut zo thei i, Var kha cu in nor thei lo cumi lai ah Var ah khan kan nau le pawl in khanset nasa takin an tuah i an rak kham. An rak kham tikah Var kha an nor lawk thei lo. Cutikah Var kha a lung a yin thawn luh theinak dingah cawngpia chet an hawl si pei maw timi cu keimah cu ruahnak cu ka nei. I khimi, tu kha, an hotu pai hnenah khan, CNO thawn kap awk lo ding i an va sim ah khan, CNO thawn kan kap awk mi si lo. Muyasi wa drug sitwe kan cangmi si, a ti dah. I cumi, cuvek thotho in kha, tu kha Var kan kapmi si lo. Var i Muyasi wa center kan kapmi si, CNDF kan kapmi si lo. Timi a cawngpia chet an duh ruangah si ko ding tiah keimah cun ka ruat men i maw. I a san cu, khi Var ah Muyasi wa phil hlonak khal um lo i, Var ihsin vun suak ding khalah cumi lai ah kha Var lan khitawk Lumbang hrawng ah khan anmah an um, an ra lut phahphah, an kir sal phahphah a si. Var ah ra thleng laklawh sehla kha ziangtin saw kan tuah cawng ding, kha zatzat kha kan ei thluh ding maw, ei thluh ding cu ngah lo, zuar dingmi kha si ko ding cu. Asinain a cawng in piahmi kha tu kha drug war in ti. CNO, CNDF in drug thawn sipuai an tuah ruangah Muyasi wa kin sinnak dingah kan do a si timi kha tu propaganda an tuah ciamcomi a si. Sinain lettui ah Muyasi wa exist kha zo nih si control ringring. Anmai control mi si. Tu khalah cu thotho Var ah thleng bang ta sehla Var ihsi a suahnak ding lamzin ah zo pawl si um ti le cu anmah an ummi si. Sinain kha propaganda ah khan, CNO, CNDF hin Muyasi wa an tuah ruangah, Muyasi wa Var ah thleng ruangah, Muyasi wa lancawng a si ruangah, cumi lancawng kha kan tuahmi a si ti i propaganda an tuah duhmi a si ko ding tiah cun, ka ruah thiam dan tawk cu, cumi kha si lungawi. Si, himi pahnih hi keimah ih hmuh dan ah cu thubang aw an si deuh lo in ka thei. Rammi sinak ah hi indigenous timi le migrant timi kha um ih, tu ah kannih Chin pawl tla American kan thleng tikah full American citizenship kan ngah ko, asinain kannih kha indigenous si loin migrant kha, migrant ih si a rami kha kan si ih, tu kha, tui Rohingya pawl khal kha migrant pungsan kha an si, Rakhine ram neitu an si lo. Asinain Rakhine ram ah an um ih, an um ta zozo cu thah thluh le dawi thluh a si lo hnu cun an um kha si ve mai ih, an um tikah cu inn le lo le khuate khan rak nei ve kha si ko ih, cumi kha Rakhine pawl in le Kawlrampi in ziangtin a pom ding ti kha cu a pomnak le cohlan dan thu kha si ko ih. Asinain tu ah kha cu kan unau Hualngo pawl thawn pehpar awk ah cu Hualngo timi cu indigenous an si. Migrant cu Chin ram ah kan zaten kan migrant ṭheh nain Chin timi one umbrella ah annih khal kha Chin an si ve tikah kha Chin ram sungah annih khal indigenous an si. Ram neitu an si ve. Ka rel ringring ṭheu vekin Falam peng sungah Hualngo pawl in ram an nei lo a si lo, an nei. Sinain kan ṭawm awk, common in kan ṭawm awk. Tu ah tla pawlkom pakhat nih kan ṭawm awkmi thil a um. Pawlkom pakhat nih kan ṭawm awk sungah cun khi common ta a si ih, kei president ka si ruangah a tum deuh ka lak ding, a te deuh ka lak ding, kei secretary ka si ti vek kha a ngah lo ih. Tu ah tahṭhimnak ah pawlkom a buai ṭheu le cu treasurer pawl nih paisa an buai tikah treasurer thlengnak nak ah paisa tel ti vek kha um ṭheu ih, cuvek phun deuh pawl kha a si. Ih pawlkom pakhat tu ah tla family ah tla hi thil common ih kan neihmi hi mai thu ten kei cu ka tel nawn lo ti mai duhzat lak men kha a ngah lo. Kan rel zo vekin Falam pengpi khal kha indigenous pakhat, indigenous kan si ṭheh. Hualngo, Zangiat, Tapong, Khualsim, Hlawnceu, Zahau, zaten, kan zaten kha, Zangiat kan zaten indigenous kan si. Kan zate ih combine in hi ram kan nei ih kanmah le remnak nak ah kan um. Okay, history kan back ding a si le cu a buaithlak cetmi cu up to when kan back ding. Tu ihsin kum 500 maw kan back ding? Tu ihsin kum 300 maw kan back ding? Maw tu ihsin Pinlungsa chuk maw kan back ding? Maw before British, after British khuimi si kan back ding timi kha buaithlak zet. A bik takin kannih kha kan zaten one identity Chin timi kan share awk thei hnu ah cu a zate Chin ram kha si mai. Leshi administration area kha Falam administration area kha si ve mai. One Falam administration area kha two administration area kan ṭhen ding khal a si le. Yare, okay, it's fine. Khimi constitution felfai um seh, dan hrampi sirsan dingmi um seh, cumi sin administration area kha pahnih ah maw, pathum ah maw tuah theih. Cuvek ih tuah theih hlan sungah cun one administration area ih ummi kha cibil zawngin, hrinhnam zawngin, khuahlan thuanthu, mai duhduh cin phorh zawng ih feh kha a rem lo kan tinak ai si. I don't want to argue about that. Kha cu historian pawl in argue ko seh, kei historian ka si lo. Historian pawl in facts thawn kum thawn um ko. Sinain khai historical fact thawn argue theihmi kha si lo. Tui current situation kha kan zoh ṭul. Current situation ah khuahlan ah cun kan zate Chin timi man kan pom aw lo ih hnam khat le hnam khat kan do aw, kan that aw, ram kan long awk rero condition kha reference ah maw kan ret ding? Cumi time, cumi period kha maw kan ram, kan ram kan ti ding? Maw tui Mirang pawl, mi tute siapa tan in simi, Mirang pawl an lut hnu kha kanmahte le kanmahte that awk in siang nawn lo ih, kan that aw nawn lo ih, ram kan cuh aw nawn lo ih, tui rualrem ten kan ummi period kha kan zoh ding. Kei cu kan that awk nawn lo, neta bik tiang kha ka zoh duh. Kanmah le kanmah kan that awk nawn lo cin khan, I want to start from there. I don't want to start from where. Kanmah le kanmah kan rak that awknak caan ihsin thok kha cu ka duh lo. Kan that awk nawn lo le lungrual ten kan rak umnak thok ihsin thok kha ka duh. Cu keimah ih duhdan tla si men thei. Sinain tu lawlaw si ahcun one administration area te ah hrinhnam cibil a mal bik 12 lai kan um. We will have our own history, our forefather. Kan nei ṭheh ko ding, argue khal sehla, sunvu zanvar argue cem lo dingmi kha si ding. Zahau khal in Zahau lal rak nei dah ding. Tlaisun khal in Tlaisun lal con bik, mi ropi, ramkau em em neih dahmi caan um ding. Tuini ah Tlaisun hrinhnam pawl in Tlaisun cibil in Tlaisun ram run claim ve sehla te ziangtin kan tuah ding? Historical facts ah cu Mirang pawl an rat lai tlan ah cu ram nei kau bik kha Tlaisun si. Cutikah khimi ziang kan ti ding, Zahau in ram an nei dah lo rengreng, ram an rak nei dah ti vek kha cu kei argument ih ka tuah duhmi si lo. Kan zaten Chin kan si, Zahau khal Chin si, Hualngo khal Chin si, kan zaten Chin kan si ṭheh. Sinain Chin mi ah kha, tu ah kha administration area te kha, khuitawk khal ah administration area kha a um ṭheh. Cu rampi kan feh ding tikah lawlaw se kannih pawl kha one administration area sungte ah kan duh hrilnak ruangah maw, kan duh thlannak tel lo i khalin one administration area rak um zomi kan si tikah, cui one administration area ihsin separation kan tuah zik a si le, separate kan tuah duh a si le cu kan zate concern, kan zate i relremnak tel ta lo i feh kha cun kan buai ṭheh ding ruangah a thu taphin a bik takin administration area tharte kha kanmah Chin si thotho in myo base, town base te i in fehpi lo i hrinhnam base in fehpi si le kan buai sinsin ding ti phang ruang i kan khamawkmi si. Ti keimah ahcun, ka ti pei cu ti keimah ahcun, Hualngo in ram nan nei dah lo, rengreng nan neih mikhual nan si ti vek kha kanmah ahcun cuvek aa baw kan nei lo. Kan rel ringring ṭheu, nan umnak si, nan khua si, kannih tla kan um ve, kan khua si ve, kan ram a si ve, one administration area te a um. Administration area cu political issue si, cui political issue cu political way in table ah kan phisin ding kan ti. Sinan duh loin ralkap thazaang caknak thawn kan pu cumi san ah, kan pa cumi san ah hi kan ram a si ti i by force i an lak ruang i kan buaimi si. I yang kha lo le cumi kan buaimi kan argue mi ah khan kha kei cu Rohingya lam vek pawl thawn kha va khai hnain kha ka siang lo. Tuini tiang khalah Hualngo unau pawl thawn buai kan duh lo. HPO lala thawn hman in buai kan duh lo. Rualrem ten um tlang ding kan ruat. We don't treat you as migrant, my friend. Hualngo unau pawl, HPO tla seh, Hualngo ram CDF pawl tla seh, migrant vekin kan lo treat lo, indigenous in kan lo treat. Khi Rohingya cu migrant an si si. Kan pom a si khalah migrant an si. Tu cu nannih kha migrant in kan lo hmu lo. Unau a yin rori um tlang, um khat in kan lo. Hi Falam peng neitu lak i share member nan si tiin kan lo pom ko, kan pom ko, pom lo khalah ngah lo. Falam hi a neitu hi um bang ta sehla, Falam neitu ka si le, anih khal Falam neitu a si ve. Kei te khuitawk ah so ka um thei cuang. Falam neitu te khuitawk ah so um cuang ding. Khuakhat bak lo ah minung pakhat um theih lo pi. Inn pakhat bak lo ah minung pakhat i um a theih lo. Kan umnak lawng kha kan ram a si thluh cuang lo cu. Falam peng ah Leilet ah ka um emaw, lo le Haimual ah ka um emaw, Falam khuasung, myo sung ah ka um emaw, lo le khin ah Lungrang ah ka um khal a si le, Lungrang hi lawng hi ka ram ti kha ngah cuang lo. Falam peng, the ownership, Falam administration one area sung i ummi kha kan zate ta si, kan zate ta si. Asinain kan zate ta kan ti nain kanmah le kan khua administration kanmah ten kan feh ko si. Kanmah ten kan feh ko. I curuangah yang kha lo le matu i in suttu, i in sut duh dan vekin ka lo sang lo ding i, if I disappointed you, I'm sorry. Sinan, that is not how we treat them. Cu vekin kan treat mi si lo. Cumi in kan ruah mi si lo. Kan rel rengreng ah, hi bang pawl le dawi tlang thluh kiang ti lungput thawn kan feh mi si lo. Kan feh lai rengreng a sin, kan mipi zalen tak i feh thei lo mi, kan ralkap pawl zalen zat i feh thei lo mi, lamzin in kham mi, meithal thawn in kham mi kha zalen zat i tlawhpawh theinak dingah by force in kham ruangah by force kan nor mi si. Zohman kan hnot tum lo. Hi ram hi kan zate ta a si. Hi yang lo, paing paing ṭong kan hmang a si le, Falam neitu cu Falam peng sung um mipi zate ta a si. CNO ta si lo ti vekin, CNO ta si lo, kan zate ta a si. CNO in zohman dawi theinak kan nei lo. Hi tawk peng sung i ummi minung pakhat hman dawi theinak kan nei lo. An ta a si ve, an ram a si ve. Sinan tui an umnak lawng an ram a si lo. Tui an tonak hmun lawng an ram a si lo. Zaten Falam khuapi khal khi an mai ta a si ve. Kan zate ta a si vekin. Cuvek thotho in Rih kha kan zate ta a si ve. One administration area kan um sungah cun. Okay, in future, administration area pahnih ah maw, pathum ah maw kan ṭhen awk tikah cu kan ṭhen dandan a si ding. Kan zate in kha Chin kan si ṭheh i, lawlaw se cu one administration area Falam timi administration area sung i kan um tikah kha, khami kha share thawn, a san cu admin a si tikah kha, thuneihnak kha a ra thlang, cui thuneihnak kha share in kan neih tlang a ṭul. Share member kan si ṭheh. Share member zongah kha kan palai thlah dan le kan ziang lo dan ah a buai ding um si le cu table talk i nasa tak i buai ṭul kha si le buai i feh ding mai kha kan si. Timi te kha in suhmi vek cia in ka lo sang lo nain, kanmah ahcun annih kha Rakhine i Rohingya zoh vekin kan zoh lo. Kanmah lak i si pakhat in kan zoh i cule mitu kan rel zo vekin Hualngo zate in cumi lungput an putmi si lo. Hualngo lak i si in hrekkhat in cule anmah tlan an rel ko. HPO ah hin Hualngo hlir te an um lo. Rel a nuam lo zet nain kei dik tak a soi cun kei pawh pawi lawm kan ni ti pawl kha an tam sawn zik mahmah lam. An vice chairman tla hi vun mual pho a si la. Hualngo pa si lawm ka si titu pa in si an vice chairman ṭuan. Ti duhmi sawn cu anmah khal khan taktak te cu hnam zong in feh duhmi kha si lo i administration area kha a bik takin khatawk kha Rihkhawdar cu nan thei vekin administration area kha paisa tampi luhnak hmun si tikah khami admin an kai duh ruangah a si bik ko cu. Mah lawngte a cutilok mei an ti le cu an cak thei lo ding ruangah hnam zong khan setku an ko si mai. Na backup an ko kha si mai. Kha ti cutin an feh deuhmi kha si in kei cun ka hmu. Lungawi.